بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, как бегьизе ккананани ругел шартӀазул щуабилеб шартӀалде щун тун. Нехеца цере цӀаларал ункъабго шартӀ нехеца Аллагьас хъван батанани гьаб сагӀат къокъ абун бицина ракӀалде щвезе букӀине. Нехеца цересел дарсида цӀалана как бегьизе ккананани щуго шартӀ бугин абун. ТӀоцебесеб нехеца цӀалана как бегьизе кканан ругел шартӀазул, гьеб бугин абун, черх чури биххиялдасаги, каки чури биххиялдасаги, как балев чияс рацӀцӀалъи гьаби бугин абун, каки чурунги гьединго черх чурунги гъов вукӀине кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана как бегьизе ккананани ругел шартӀазул кӀиабилеб шартӀ бугин абун, инсанас жиндирго къаркъала, черх бацӀцӀад гьаби бугин абун, гьединго тӀад ретӀараб ретӀел бацӀцӀад гьаби бугин абун, гьединго как балеб бакӀалги бацӀцӀад гьаби бугин абун, нажасаб жоялдаса, нажасал жалазул баянги нехеца гьеб как бегьизе ккананани ругел шартӀазул кӀиабилеб шартӀалда баян гьабун бицун ана. Хадусанги нехеца цӀалана как бегьизе ккананани ругел шартӀазул лъабабилеб шартӀ бугин абун, бихьинчиясги гьединго гъаравашалъги жинца бахчи цӀиноялдаги накуялдаги гьоркьоб бугебщинаб жо как балеб мехалъ, гьебги бахчичӀогун как бананани, как бегьуларин абун. Гьединго эркенай чӀужугӀаданалъги бахчи бугин абун, гьумерги кӀиябго хъатги хутӀун как балеб мехалъ, гьеб бахчизе тӀадаб бугин абун, лъабабилеб как бегьизе кканани ругел шартӀазул, гьеб шартӀалда нехеца гьеб баян абун ана. Гьединго нехеца цӀалана как бегьизе кканани ругел шартӀазул ункъабилеб шартӀ бугин абун, как базехъин вугев чиясда якъиналда яги ракӀал тӀад бергьун гьединаб куцалда лъай бугин абун, какил заман щун букӀин. Заман щун бугищ абун, гьечӀищ абун чи щакдарулев вугонани, как бегьуларин абун, гьединан нехеца гьеб ункъабилеб шартӀалда баян абун ана, бицун ана. Гьеб щуабилеб шартӀги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьадинан: «وخامسها استقبال عين القبلة أي الكعبة بالصدر». Как бегьизе ккананани ругел шартӀазул щуабилеб шартӀ бугила, как базехъин вугев чи жив къиблаялъул, ай КагӀбаялъул гӀайн, ай именно КагӀбаялдехун вусси бугила, КагӀбаялъул цо рагӀалде гуроха, именно КагӀбаялдехун вуссине кколила дов. فلا يكفي استقبال جهتها خلافا لأبي حنيفة رحمه الله تعالى. Цинги нехеца абураб мехалъ, как базехъин вугев чи къиблаялъул гӀайналдехун вуссине тӀадаб бугин абун, цинги гӀоларила, дов как базехъин вугев чи дов къиблаялъул цо рахъ, цо рагӀалдехун вуссанани. Амма Абу ХӀанифа имамасул, жинда Аллагь гурхӀаясул гӀаксалдайила, Абу ХӀанифа имамас абулела, къиблаялъул цо рагӀалдехун вуссананиги как бегьулин чиясулин абун. Нехер мазгьабалда именно къиблаялдехун вуссине ккола как балев чи как бегьизе ккананани. إلا في حق العاجز عنه, гьев чи хутӀунела, гьев чи хутӀун къиблаялдехун вуссине кколела хутӀарав. Гьев чиги жив гӀажизав дов къиблаялдехун вуссиялдаса, къиблаялдехун вуссиялдаса гӀажизав чи къиблаялдехун вуссинчӀогун как базе бегьулела дос. Гьеб гӀажизлъи букӀунин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда унтиялдалъун, гьединго цо чи хъарщиялда вухьун, гъодинаб куцалда букӀине рес бугела къиблаялдехун вуссиялдаса гӀажизлъи. Дос, ай, унтарав чияс къиблаялдехун вуссине кӀолареб куцалда, унтарав чиясги, гьединго хъарщиялда вухьарав чиясги гъос как балела жив вугев куцалда. Амма гъодинаб гӀузру къанагӀатаб букӀиналъе гӀоло, къиблаялдехун вуссине кӀолареб гӀузру къанагӀатаб букӀиналъе гӀоло, дов хъарщиялда вухьарав чияс жив гъов хъарщиялдаса вухьун вугеб мехалъ гъолдаса ворчӀун хадуб, гьединго дов унтарав чияс жив сахлъун хадуб дос как цӀи гьабилин абулеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединав гӀажизав чи хутӀун хутӀарав чи къиблаялдехун вуссине ккола как балеб мехалъ. وفي صلاة شدة خوف ولو فرضا, гьединго кутакалдаса хӀинкъи тӀаде бачӀараб мехалъ, гьеб мехалъ как бала бугеб мехалъги хутӀунела, гьеб мехалъги къиблалдехун вуссин чияс тезе бегьулел. Кутакалда хӀинкъиялда вугеб мехалъ как балагун цо чияс къиблалдехун вуссин тезе бегьулела дос. Доб как кутакалдаса хӀинкъун бала бугеб как фаризаяб как бугонанигицин. Мисалалъе босун, хӀалалаб рагъда вугев, кин хӀалалабин абунани, бусурбаби данде рагъулел кафурзабигун рагъулаго, гъодинан кутакалда хӀинкъи бугеб мехалъ как балагун, дос къиблалдехун вуссин тезе бегьулел. Гьединго гӀадлуялъул агьлу, имамасде данде чӀарав, данде вагъулев чиясде данде рагъабулагун, гьеб мехалъги кутакалда хӀинкъи бугонани, гьеб мехалъги гьезги къиблалдехун руссин тезеги тун как базе бегьулел. فيصلي كيف أمكنه ماشيا وراكبا مستقبلا أو مستدبرا. Цинги гъодинан кутакалда хӀинкъиялда вукӀаго как балев чияс как балила жиндие рес рекъараб куцалда, инхьанхъун ина вугонани, инхьанхъун инагун бан, рекӀун вугев чи ватани, рекӀун инаго бан, къиблалдехун вуссун вукӀа, къиблалдехун мугъ бан букӀа, гъодинан кутакалда хӀинкъиго букӀаго как бала бугонани, дов чияс рес рекъараб куцалда как балила. كهارب من حريق وسيل وسبع وحية ومن دائن عند إعسار وخوف حبس. Гъоб кутакалдаса хӀинкъиялдалъун как балев чи кин мисалин абунани, гъоб кинан букӀунебин абунани, мисалалъе босун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, доб цӀа рекӀун гъоб цӀаялдаса лъутулев чиясда рехьонила. Мисалалъе босун, какил заманги инаб бугонани, цӀаялдаса лъутулаго ас бокьухъе как балел. Къиблалдехун вуссун вукӀа, къиблалдехун мугъ бан вукӀа, жиндие рес рекъараб куцалда как балел. Гьединго их бачӀун, гъоб ихалдаса лъутулаго гъодинан кутакалда хӀинкъиялда как бал вугонани, дов чиясги жиндие рес рекъараб куцалда как балел. Гьединго алхул хӀайван хадуб лъугьунаб букӀун, гьеб мехалъги дос кутакалда хӀинкъиялда вукӀун как бала бугонани, жиндие рес рекъараб куцалда как балел. Гьединго борохь хадуб лъугьун борхьидаса хӀинкъун, гъодинаб куцалда как балев вугонани, досги жиндие рес рекъараб куцалда как балила. Гьединго налъи тӀад бугев чи ватанани, дов жив мискинлъиялда аскӀоб, досги жиндие рес рекъараб куцалда как балила. Амма ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, шартӀ бугин абун, дов налъи жинца тӀобазе кколев чияс гъодинан хӀинкъи бугеб мехалъ жиндие рес рекъараб куцалда как базе ккананани, шартӀ бугела дов вукӀине кколила налъи тӀобаялдаса жив мискинавлъунги, гьединго жив хӀинкъарав вукӀине кколин абун, налъи жинца дов чиясе, налъи кьезе кколев чиясе тӀобачӀунанани, дос жив жани тӀамилин абун гьединан гьеб хӀинкъи букӀине кколела, гьединго мискинавги вукӀине кколела гъо налъи тӀобаялдаса. Гьединан хӀинкъун гъос как балеб бугонани, досие рес рекъараб куцалда как базе бегьулела дос. Гьединго жани тӀамиялда хӀинкъун вугонани цо чи, гьеб мехалъги дос кутакалда хӀинкъи ккун букӀиналъе гӀоло жиндие рес рекъараб куцалда как балила. وإلا في نفل سفر مباح لقاصد محل معين فيجوز النفل راكبا وماشيا فيه ولو قصيرا. Гьединго хӀалалаб сафаралда вугеб мехалъ суннатаб как балеб бугонани, гьелъулъги хутӀунела, гьелъулъги къиблалдехун вуссин чияс тезе бегьулела. Амма дос къасд гьабун букӀинеги кколела цо хасаб бакӀалде жив инейин абун, определённый цо хасаб бакӀалде инейин абун, гъодинаб къасдги гъосул букӀине кколела, хӀалалаб сафарги букӀине кколела. Гьединаб сафаралда вугев чиясеги бегьулела суннатаб как балаго жинца къиблалдехун вуссин тезе. РекӀун инагун вугонаниги, вихьанхъун ина вугонаниги, гъос гъоб суннатаб как балаго сафаралда гъодинан суннатаб как балела. Гъоб сафар къокъаб сафар бугонанигицин, мисалалъе босун, 82 километраги бащдалда щвечӀеб къокъаб сафар бугонанигицин, как къокъабизе бегьулареб, цинги манзилалда ас сафар гьабун бугонани, доб сафарги хӀалалаб бугонани, дос определённый хасаб бакӀалде къасдги гьабун батанани жив инейин абун, гьеб мехалъ гъос рекӀун вугонаниги, вихьанхъун ина вугонаниги, суннатаб как къиблалдехун вуссинчӀогун базе бегьулел. Щайилан абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, Жабир абулев асхӀабас жиб бицараб, радияллагьу гӀангьуяс, аварагила саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив вукӀанила, жинца суннатаб как балелъун, жив тӀаде рекӀараб жоялда, тӀад рекӀараб жоялда как баланил аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, доб жив тӀад рекӀараб жо жиндир къасд бугеб бакӀалде буссунги букӀаго, додинан аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас рекӀинги рекӀун, додинан доб рекӀараб жоялда тӀад суннатаб как баланила. Аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе фаризаяб как базе бокьараб мехалъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив гъоб рекӀараб жоялдаса гӀодовги рещтӀунанила, къиблалда хунусун фаризаяб какги баланила. Гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, хӀалалаб сафаралда чи вугонани, дос определённый хасаб бакӀалде къасд гъос гьабун батанани, гьениб суннатаб как балеб бугонани, рекӀун вугонаниги, вихьанхъун инав вугонаниги, гъоб сафар къокъаб бугонаниги, дос къиблалдехун вуссин тезги тун как базе бегьулин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. نعم، يشترط أن يكون مقصده على مسافة لا يسمع النداء من بلده بشروطه المقررة في الجمعة. Уйила битӀараб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ШартӀлъулила, условие бугела дос гъодинан хӀалалаб сафаралда суннатаб как балагун жив къиблалдехун вуссин жинца тезе кканани, условие бугела, досул къасд, ай сафар гьабулев чиясул къасд букӀине кколела гьеб бакӀалда жинца, гьеб манзилалда сафар гьабизе, жив вугеб шагьаралдасан жинда как ахӀи рагӀулареб гьеб бакӀалде къасд гьабун букӀине кколеб гъосин. Гъоб как ахӀиги букӀине кколин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьаракь борхатав чиясдасан гъомахалъ нилъер гӀадинан микрофонал жал рукӀинчӀебхьидал, гьелъие гӀоло цинги доб гьаракь борхатав чиясдасан ахӀун букӀине кколеб гъоб как. Гьединго борхатаб бакӀалде вахун, гьаракь рагӀулеб бакӀалдеги вахун, гъодинаб куцалде вахинго вахун как ахӀулеб бугонани чияс, жив вугев шагьаралдасан ас сафар бухьараб бакӀалде, гъоб как ахӀи рагӀулареб гъодинаб бакӀалде сафар гьабизе къасд гьабун букӀине кколел ас. Дос гъоб сафаралда жинца суннатаб как балаго, жив къиблалдехун вуссин тезе кканани. Гьелъул цоги шурутӀалги ругин абулеб буго Зайнуддиница жал чӀезарурал, ай гӀалимзабаца чӀезарурал рузманалъул бицунеб бакӀалда, Зайнуддиница гьеб рузманалъул бицунеб бакӀалда ахиралда жиб баян гьабизе бугеб. Доб как къокъабизе бегьулин абун сафаралда вугев чияс доб бакӀалда рицун руго условияби. Гьел условиябиги цӀунизе кколела дов хӀалалаб сафаралда вугев чияс жинца гъоб суннатаб как балагун къиблалдехун вуссин тезе кканунани. Мисалалъе босун, дора ругел шурутӀал щалин абунанани, дора хъвалел буго доб сафар хӀалалаб букӀине кколин абун. Дос сафар абулев чияс къасд гьабизе ккола цо определённый хасаб бакӀалдейин абун, жив инейин абун. Гьединго дос бахун букӀине кколела доб жив вугев шагьаралдаса сафар абулаго доб шагьаралъул границалда ругел ахирисеб къед абун, къед батичӀонани нехеца доб бакӀалда цӀализе буго Аллагьас хъван батанани щиб жо дос бахине кколеб абун. Гьединал шурутӀал ругела, дос шурутӀал цӀунизе кколела, дос хӀалалаб сафаралдаги вукӀун, суннатаб как балаго къиблалдехун вуссин тезе ккананани. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وخرج بالمباح سفر المعصية، فلا يجوز ترك القبلة في النفل لآبق ومسافر عليه دين حال قادر عليه من غير إذن دائنه». Нехеца абуна, хӀалалаб сафаралда вугев чиясе, гъоб хӀалалаб сафаралда суннатаб как балагун дос къиблалдехун вуссин тезе бегьулин абун. Гьанже гьеб хӀалалаб сафар абураб сафаралдаса гъоркье бахъанила, Аллагьасе гӀасилъулеб бакӀалде сафар гьабулеб бугонани чияс. Мисалалъе босун, гӀаракъи босин абун, яхинани риба хӀалтӀизабизин абун, под процентов нахьи кьезе яги нахьи босизе абун, гъодинан сафар гьабулеб бугонани мисалалъе босун. Гьехиеги Зайнуддиница гьабсагӀат мисал бачине буго. Цингин абулеб буго Зайнуддиница, гъодинан Аллагьасе гӀасилъулеб бакӀалде сафар гьабулеб бугонани, дос суннатаб как балаго къиблалдехун вуссин тезе бегьуларил. Мисалалъе босун, лъутарав лагъ вугонани, гъосие бегьуларила жинца суннатаб как балагун къиблалдехун вуссин тезе. Дир вуго лагъ, дов лъутана дихъа. Дов цинги хӀалалаб гореб Аллагьасе гӀасилъиялъул сафаралда вуго. Досие ихтияр гьечӀо жинца суннатаб как балаго къиблалдехун вуссин тезе, гъосие ихтияр гьечӀила. Гьединго сафаралда вугев чи вуго нахьи жинда тӀаде ккарав, амма гъоб нахьи кьезе заманги щварав, жинда гъоб нахьи нахъе кьезе хӀалги кӀолев. Дов жинца нахьи тӀобазе кколев чиясул изнуги гьечӀогун дос сафар гьабун бугонани, досиеги ихтияр гьечӀо жинца сафаралда вугеб мехалъ суннатаб как балаго къиблалдехун вуссин тезе. Гьесиеги ихтияр гьечӀила, дов Аллагьасе гӀасилъиялъул сафаралда вугила. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца Аллагьас хъван батанани цӀализе, дов хӀалалаб сафаралда вукӀаго, суннатаб как балев вугеб мехалъ, дов инхьанхъун инав вугонани, дос щиб жо жинца тӀобазабизе кколеб, щиб жо жинца гьабизе кколеб абун, гьединго дов сафаралда вугев чи рекӀун вугонани, дос щиб жо гьабизе кколеб абун, тӀасияб дарсида нехеца гьеб цӀализе, баян гьабизе. والحمد لله رب العالمين.